Merci, voilà. Tac. Souriez les filles, on passe à la télé. Voilà. Ok, et puis maintenant on va faire de l'autre côté. Oh, ça va me faire chier chez moi. C'est cher. Speak English? Sorry, English? English? Non? C'est sûr? Journaliste. Voilà. Merci bien. Souriez, vous passez à la télé. On voit bien le bordel. On voit bien tout ça. La petite fille qui est juste là, voilà. Qui est condamnée à travail, donc c'est comme ça. Voilà, les gens assis au milieu. Voilà, c'est ça la Chine en 2007.